Do hu mer net genuch Stonnen. Ech fannen, dass einfach déi, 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 déi Vielfälteg, déi, déi een huet, déi een dorauser zéie kann, dass kann een de Kanner einfach esou eppes wéi, wéi e Ruhepol einfach fir si sinn. Dat ass, fir mech ass dat esou e bësse wéi eng Bühn, wou ech een nom aneren all Kand esou mat op d'Bühn huelen a mech selwer an den Hannergrond versetzen a réckelen an dann einfach esou e formidabelt Abenteuer ufänken. Hohohoho, muss ech wierklech just ee Moment huelen. Fir mech ass enorm wichteg a mécht mer immens vill Freed, wann ech owes iwwerleeën an ech soen, oh haut has du esou wéi en, wësst der, esou wéi e Schlësselmoment mat engem Kand, wann een deen an d'Ae kuckt, se zouzwinkert oder einfach dat eent Kand ass amgaang eppes ze soen oder esou an et ass ee Kand, wat do e bësse méi roueg ass, wat net ëmmer esou aus sech erauskënnt an dat kuckt dech an iergendwéi hues de esou en Moment clé mam Kand an an dat dat gefält mer einfach an déi hir Aen einfach ze kucken an wéi se liichten an an natierlech gesot ze kréien, dass een déi beschte Joffer vun der Welt ass.